tanggal 10 Oktober, iPhone 17 kan keluar di Indonesia. Pengen beli dong. Nah udah bisa pre-order nih di Shopee. Demen nih sama yang warna silver. Tapi habis. Sisa yang biru. Ini handphone udah kayak kacang goreng. Ini orang-orang banyak duit ya? Amin banyak duit. Tapi serius orang yang punya duit juga gak bisa beli. Orang habis. Ini toko sebelah juga habis. Maaf. Asam lambung. Tapi sumpah ya, pilihan warnanya gak banget deh. Masa cuma silver, oranye, sama biru tua banget. Warna pink kek, atau enggak gradasi gitu. Atau kuning gitu kayak nylon.